Жакъа нилъего пайдаялъун букӀине, баракаталъун букӀине, цо общий хӀадис бицине бокьун букӀана, гьел киналго дандарулел. Гьанже хӀадис бициналъул адабаздасан кколаха гьаб хӀадисалъул берцин гьенеккей, цинги гьав имам Малик, мазгьабалъул имам, гъос хӀадис бицунеб мехалъ, гъос берцинаб ретӀелги ретӀун, какиги чурун, гӀенеккулев чияс гурони бицунареб букӀун хӀадисха, гьединан адабал бицун букӀун буго. Кин бицинаро, кин абиларо гъоб хӀадисалъул адаб, гъосул, имам ШафигӀияс бицун буго, цо нухалъ жинда гъосул азбарлъуй рихьанила Хурасаналъа чуял берцинал, гъосие кьун рукӀаралха, дица жинда гъодин берцин чуял жеги рихьун рукӀинчӀила. Жинца абунин цинги гьав имам Маликидеха, гьал чуязул берцинлъи щибин, гъос жиндие гъол киналго кьунила. Жинца абунила гъосда, цо гӀаги тейин дуе тӀад рекӀине вукӀине, гъо бачине вукӀине. Гъос абунила, жив нечолила тӀад хьвадараб Мадиналъул ракь чуялъул копытабаца, чуялъул хӀатӀаца мерхьине, живги тӀад вукӀаго. Гьединан гьелдасан бихьулха нилъеда гъосул сахаватлъиги, гъосул рекӀел сахлъиги ва гьединго гъосул аварагасдехун саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам букӀараб рокьиги адабги. Гьелъ цинги гъос хӀадисалъулги гъодинан адаб гьабулев вукӀун вуго. Жакъа нилъеца бицин буго хӀадис бугоха Ибну Мубаракадасан жиб бицараб. Гьес бицун буго цо чиясдасанха, ай Халид бину МагӀдан абулев вугев чиги, МугӀазидасан бицараб хӀадис, МугӀаз бину Жабал. Гьединав МугӀазги ккола гьев, жиндир хӀакъалъулъ аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам абурав, нужер бищун хӀалалги хӀарамги лъалев гьев вугила МугӀаз бину Жабал. Гьев МугӀазица бицун буго, гъов МугӀазид абулев вугев чияс, ле МугӀазила, дус дие бицила хӀадис. Дуда гьеб рагӀараб аварагасдасан, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьединан гьав МугӀазида гьикъараб мехалъ, гьарараб мехалъ гьав чияс, гьав МугӀаз бину Жабал гӀодун вуго. Кутакаб гӀодиялъ гӀодун вуго гъов, жинда ракӀалде кканила гъов чияс бицун буго, гъов чӀезесин чӀеларинха. Гьавсан цо определённый заманалъ чӀараб мехалъ, гъос гӀод бицун буха, гъос абун буго: «Ва шавкъа иля Расулиллагьи саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам», о дир шавкъ, гъосул датаваги урхъунха аварагасул гъоб, аварагасул заман ракӀалги щун, аварагас гъосие бицун, хӀадис бицун букӀараб заманги ракӀал щун, гъодин гӀодун, хӀухьел беччан буго гъос. Гьединго хадусан абун буго гъос, жинда рагӀанила авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам абулевлъун: «Я МугӀаз, инни мухӀаддисука бихӀадисин, ин анта хӀафизтагьу, нафагӀака гӀиндаллагь, ва ин анта дайягӀтагьу ва лам тахӀфазгьу, инкъатӀагӀат хӀужжатука гӀиндаллагь». Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам абулеб буго МугӀазиде: «Ле, МугӀазила, дица дуе бицинила гьединаб хӀадис, дуца гьеб хӀадис ракӀалде чӀезабунани, гьелда гӀамалги гьабунани, дуе гьелъ пайда гьабизе бугеб Аллагьасда аскӀоб. Амма дуца гьеб кӀочен танани, дуца гьеб гӀадада хвезе гьабуна кӀоченги тун, дур Аллагьасда цебе бугеб хӀужаги къотӀун кколеб къиямасеб къоялъ». Ле, МугӀазил, абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀакълъунго Аллагьасила рижанила анкьго малаик, анкьго зоб бижиналда цебе. Хадусан зобалги рижанила. Зобал ракь рижиналда цебе анкьго малаик рижанила, щибаб зобалъеги гьавунила цо-цо малаиклъун. Ай, гъова, щибаб зобалда цеве вукӀунев малаиклъунги гьавунила анкьавго. Гьанже нилъер лъикӀал гӀамалал, лагъзадерил лъикӀал гӀамалал тӀад рахунеб мехалъ, щибаб сордо-къоялъ нилъер лъикӀал гӀамал хъван малаикзаби тӀад рахун руха зодире. Гьеб гъоб нилъер бокьарав чияс нилъеца гьабураб лъикӀ гӀамалалъул букӀун буго нур берцинаб, бакъун нур гӀадаб. Гьединаб нурги босун, гьеб гӀамалги босун, тӀоцебесеб зодире щвараб мехалъ гъол хӀафазатал абулаха малаикзаби, жоца нилъер лъикӀ гӀамал хъвалел, гъол Аллагьасде росунги унелха, Аллагьас щвезарулел. Гъоб тӀоцебесеб зоди щвараб мехалъ гъол лъикӀ гӀамалги росун хӀафазатал, гъоб тӀоцебесеб зоди тарав гъов малаикас абулила, нужеца гьеб гӀамал кьабейила, гьеб гӀамал гьабурав чиясул гьурмалъе. Жив вугил абулеб буго малаикас гъибат хал гьабизе тарав малаик. Жинда Аллагьасги амру гьабун бугила, гьаб даши, гьаб тӀоцебесеб зобалдаса даши бахин тогин гьединаб гӀамал, гьединав чиясул жинца гӀадамаз нахъасан гъибат гьабурав. ГӀадамаз нахъасан бугеб жоги бицун гъозие бокьулареб гьеб гъибат гьабурав чиясул гӀамал жинда даши беччагин абун амру гьабун бугила Аллагьас, гьелъ дуца гьеб гӀамал гьев чиясул гьурмалъ кьабила. Гъов чи вукӀунха гъибат гьабулев чилъун, ай гъосул гӀамал биччалар буго даши тӀоцебесеб зодиса. Хадусан цинги гъов, хадус нухалъ рачӀун руго гъол хӀафазатал, лъикӀ гӀамалги босун гъов лагъасул, гъолъие гьединго нурги букӀунила, гъоб беццизеги беццул букӀунила хӀафалатаца, гъоб гӀемераблъунги биккулеб унха, датав лъикӀ гӀемераб гӀамалги босун рахун руго гъол, гъол рахун руго цин кӀиабилеб зодире. КӀиабилеб зодиве тарав гъов малаикас абулила: «Нуж чӀайила, нужеца гьеб гӀамалги кьабейила, гьеб гӀамал гьабурав чиясул хӀурматлъи. Гьесие гьеб гӀамалдалъун бокьанила дуниялалъул пайда, дуниялалъул цинги цӀар, цинги щибниги пайда гьесие гьелдалъун бокьун букӀанила, ай Аллагьасул гьабичӀогунха, живго вугила чӀухӀи халабизе тарав малаик. ТӀадегӀан чиясе чӀухӀи бокьулищ, бокьуларищ, гьеб халабизе тарав малаик вугин, жинда Аллагьасги амру гьабун бугин, гьаб кӀиабилеб зодиса даше бахин тогин гьединаб гӀамал, чи гьеб гӀамалдалъун гӀадамаз гьоркьоб тӀадегӀанлъиги чӀухӀиги тӀалаб гьабулев вукӀарав». Хадусеб нухалъ, нилъеца бицинищха тӀоцеб гъибатги чӀухӀиги биччаларинха тӀоцебесеб кӀиабилеб зодисан. Хадусеб гьанже гьебги гьечӀев чиясул гӀамалги босун рахун руго хӀафалатал зодире. Гъол щол руго цинги берцинаб нурги бугеб, садакъа, как, цинги кӀал, гьединал лъикӀ гӀамалазул нуралъул цӀураб гьел лъикӀ гӀамалги росун рахун руго гъол. Лъабабилеб зодире щол руго цинги гъол хӀафалаталха. Лъабабилеб зоди щвараб мехалъ, гъозда абулеб буго гъов лъабабилеб зоди тарав малаикас: «Гьанжедаги нуж чӀайин, хал гьабин. Ва хал гьабун хадуб, нужеца гьанже гьеб гӀамалги кьабейила гьев чиясул, гьеб гӀамал гьабурав чиясул хӀурматлъи. Щайин абунани, жив вугила чӀухӀи, тӀадегӀанав чиясул гардина гьеб халабизе тарав чи, малаикха. Дида Аллагьасги амру гьабун бугин, даше гьединав чиясул гӀамал бахин тогин, жив гӀадамазда гьоркьов чӀухӀун, тӀадегӀанлъун жив вихьулев вукӀарав, ай, жиндир кьелазда гьоркьов жив тӀадегӀанлъун чӀухӀулев вукӀарав чиясул гӀамал даше бахин тогин». Хадусан цинги, хадусеб нухалъ рахун руго хӀафалатал, гьединав лагъасул гӀамалги росунха, гъоб гӀамалалъул нурги, гъоб гвангъараб цӀваялъул гӀадинаб нурги букӀун буго гъолъул. Цинги гъосул тасбихӀал, какал, хӀежалъул, гӀумралъул, гьел кинал лъикӀ гӀамалги росун рахун рукӀун руго, щол руго гьедин рахинги рахун ункъабилеб зодире. Ункъабилеб зодир тарав малаикасги абулеб буго гъол хӀафалатазде: «Нуж чӀайин, нужеца гьеб гӀамалги кьабейила гьев чиясул хӀурматлъи. Гьесул мугъалдаги кьабейила, гьесул чехьалдаги кьабейила гьел гӀамалал. Жив вугила гӀужбу халабизе тарав малаик. Ай, гӀужбуха, живго лъикӀалъун вихьулищ, вихьуларищ, гьеб халабун даше биччалищ халабизе тарав малаик вугин. Жинда Аллагьасги амру гьабун бугин, дуца гьеб гӀамал даше бахин тогин, жинда жаниб гьеб гӀамал гьабунхъа, гӀужбу жаниб лъугьинабурав чи. То есть, живго лъикӀав вихьи, живго жинцаго гьабуравлъун вихьи, гьедин хал гьеб гӀамал жаниб лъугьинабурав чиясул гӀамал даше бахин тогин абун амру гьабурав малаик вугин живин абулеб буго гъозде. Хадусан цинги, хадус нухалъ рахун руго гъолго малаикзабиха хӀафалатал. Гьединан гьел щол руго щуабилеб зодире. Щуабилеб зодир гъол рахун руго гьединаб гӀамалги росун, букӀунарищха бахӀарасе къачӀара бахӀар гӀадинан къачӀара гӀамалал, гьединал берцинал гӀамалалги росун рахунила гъол щуабилеб зодир щвараб мехалъ, гъоя тарав малаикасги абулеб буго гъозде: «Нуж чӀайила, нужеца кьабилеб гӀамал гьев чиясул хӀурматлъи, гьесул горбодаги раччизарилел гӀамалал, жив вугила хӀасад халабизе тарав малаик. Гьев чи, хӀакълъунги гьеб гӀамал гьабурав чи вукӀанила, жинца хӀасад гьабулев, зависть гьабулев, зависть бугев чи вукӀанила, жинда цадахъ гӀилму цӀалулел, жинда цадахъ лъикӀ гӀамал гьабулел, жиндиго кьелазул гьоркьоб кутакалда хӀасад бугев, кутакалда зависть бугев чи вукӀанила гьев. Гьеб гӀамал гьабулеб мехалъха. Цониги лъикӀлъи бихьараб мехалъ, жиндиго кьелаздасан гьелдагицин зависть букӀунанила гьесул. И гъозда тӀасан нахъасан гаргадизе гаргадуланила гьев, гьезда нахъаса гьадин чи вугин гьев, гьадинго чи вугин, гъибат-бугьтан гьабуланила. Жинда Аллагьасги амру гьабун бугин, гьаб зобалса даше бахин тогин гьединав чиясул гӀамал. Гьанжеда хадусеб нухалъ гъол киналго гӀамалса вацӀцӀадаб гӀамалги росун рахун руго хадусан малаикзаби, гъолъие моцӀрол канлъиялъул гӀадаб нурги букӀун буго, как, кӀал, хӀеж, гӀумра, жигьад, кӀал, гьел гуре цогидал лъикӀал гӀамалги росун. Гьелдинан гьел хӀафазатал щол руго анлъабилеб зодире. Анкьалеб зодир тарав малаикас абулев цинги гьел хӀафазатазде: нуж чӀайин, нужеца гьел гӀамалал кьабийин, гьев чиясул хӀурматлъе, гьев вукӀанила цониги инсанасде гурхӀуларев чилъун, жинда жанив рахӀму гьечӀев чилъун вукӀанил гьев, цониги унти балагь щвараб мехалъ, гьев вохулалин наоборот. Цониги чияс диналъ вацазда, диналъ яцазда балагь щвараб мехалъ, гьев вохулалин наоборот, гьесда жанив цониги гурхӀицин гьечӀила. Жив вугила рахӀмат халабизе, гурхӀи халабизе тарав малаик. Гьесда жанив цониги гурхӀиги бихьулечӀи жинда, дуца гьеб гӀамал гьесул хӀурмат кьабин. Жинда Аллагьас даше биччагин амруги гьабугин гьедин гӀамал. Гьанже да, диналъул вацал, гъол гьел кинал нилъеца рехсарал гӀайибалги гьечӀеб гӀамалги росун рахун руго хадусан хӀафазаталха. Цоги чиясул кӀал, гьедин нилъеца бицараб жигьад, варагӀ, цинги лъикӀаб жо рехсей, квешалдаса вуцӀцӀун чӀей, гьеле релълъарал цогидал лъикӀ гӀамалги росун рахун руго гъол. Бакъул кунчӀи гӀадаги бугеб, цинги наялъул зузу гӀадинаб берцинаб гьаракьги бугеб. Гьеб, гьел гьанжеда кинан, нилъеца рехсарал кинан гӀайибас бацӀцӀад гӀамал кинха букӀинареб? Гьеб гӀамалги босун, гъол хӀафазатас рахун руго 3000 малаик. Гьединан гьеб сопровождать гьарун, гьедин лъикӀ гӀамал, датавценин ккараб гӀамалги рахун руго гъол анкьалеб зодир щолел руго ахирисеб зодире. Ахирисеб зодир тарав малаикас абулеб буго гъоздеги: гьанжеда нуж чӀайин, нужеца гьеб гӀамал кьабейила гьев чиясул хӀурматлъи. Нужеца гьеб гӀамал кьабейила гьесул лугбузда, нужеца гьеб кьабейила гьесул рекӀелъги кьабейила гьесул гьеб гӀамал. Жив вугила цониги гӀадамазул рехсей хал гьабизе тарав малаик. Дица Аллагьасде биччаларила гьединаб гӀамал, гьев чияс гьеб гӀамалалъул мокьараб Аллагь гуро цогидав. То есть Аллагь гуро цогидасе гӀоло, цоги жоялъе гӀоло гьабураб гӀамал жинца биччаларила Аллагьасде. Гьес гьеб гӀамал гьабиялдалъун, гьедин лъикӀ гӀамал, нилъедин ккараб лъикӀаб гӀамал гьабиялдалъун, гьесул букӀанила Аллагь гуро цогидаб цель. Гьесие бокьун букӀанила жив кьелазул рокьосан тӀадегӀанлъизе, гӀадамазул рокьо жиндасан малва ине, тӀад рехсей ине жиндир. Жинда Аллагьасги амру гьабун бугин, даше беччагин гӀамал, жиб Аллагьасул бацӀцӀадаб букӀинчӀеб, ай, рихьдай гьабураб. Аллагьас гьединаб рихьдай гӀамал гьабулев чиясул гӀамалги къабул гьабуларила. Гьанжеда нилъеца гъоб анкьаб зодалъул проверкаги бахун, гьел кинанги гӀайибасаги бацӀцӀадаб гӀамалги босун, хадусан рахун руго хӀафазатал. Как, кӀал, хӀеж, гӀумра, берцинаб тӀабигӀат, Аллагь рехсей. Кинаниги зобалазул малаикзабазги сопроводить гьабулеб букӀун гьединаб гӀамал, анкьаб зоги бахун. Цинги Аллагьас абулеб буго, цинги нуж чӀайила, гъол Аллагьасда цере чӀараб мехалъ, цинги Аллагьасе нугӀлъиги гьабулеб буго малаикзабаца, гьав бацӀцӀад гӀамал бугин, гьаб жинда жаниб гӀайиб гьечӀеб, гъибат, бугьтан гьечӀеб, тӀадегӀанлъи тӀалабаби гьечӀеб, нилъеца рехсарал гӀайибалги гьечӀел гьединаб гӀамал бугин, нугӀлъигицин гьабулеб буго малаикзабаца. Живго Аллагьас абулеб буго гъозде: нуж ругила хӀафазатал, нужеда бихьулила, нуж ругил жинца тӀатун загьираб гӀамал гьабун чиясул. Амма жинда лъалила рекӀелъ бугеб жо. ХӀакълъунго гьев чиясе бокьичӀилеб гӀамалалъун ицӀго жиндие гӀоло букӀараб гӀамал гурила гьеб. Гьесул тӀинда, рекӀелъ тӀинда букӀанила, жиндие гореб цогидаб жоялъул мурад. Аллагьас жинда лъалила цере аразулги нахъ рачӀунезулги киназги гӀелму лъалила жиндайин абулеб буго Аллагьас малаикзабазде, гьелъ цинги нужеда лъалареб, нуж жанир раккичӀеб гьеб гӀайиб бихьул бугила жинда гьеб гӀамал жаниб, гьелъ цинги жинца гьеб къабул гьабуларила, гьесда, فعليه لعنتي, гьесда бугила жиндир нагӀана. Гьанже Аллагьас аммухъ гьединан ва малаикзабаз абулеб буго цинги: عليه لعنتك ولعنتنا. Гьесда бугила дур нагӀанагиха, нижер нагӀанаги. Гьединго зоб-ракьазул анкьабго зобал цӀорщин чагӀаз малаикзабазул нагӀанаги. Гьедин абураб мехалъ, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, о МугӀаз гӀоданила, кутакаб гьаракь бахъанила гъосул. Гъос абун цинги-ха: «Я аварагил, я Аллагьасул расулин, жив вугилаха МугӀаз, мун вугила авараг, мун вугила мунагьаз цӀунарав, жив вугила мунагьаздаса цӀуничӀев, кинила жиндие гьединаб гьеб хӀинкъиялъа хвасарлъи бугеб, щибила жинца абилеб гьанжеда, гьединан гьеб къабул гьабизе хӀинкъарабха?» Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам абулеб буго гъосде: «Мун нахъвилълъанхъила жинда, Мун жинда нахъ вилълъанхъейила, дур гӀамал жаниб мукъсанлъи батаниги, ай дуда гъола гӀайибал ратаниги, дуца гӀамал тогейила, дус кӀвар куцал жиндир сунат цӀунейила, гьединго дуца дурго мацӀги цӀунейила гӀадамалда нахъасан гаргадиялса. Дурго хасго дур диналъ вацал, Къуръан лъалел, Аллагь Расулил диналъ вацалса дурго мацӀ цӀунейила, гьединго дуца дурго мунагьазул жавабги кьун вукӀейила, дуца дурго мунагьал цогидазда тӀадги раччизаругейила, гьединго дуца дурго нафсги беццугейила, цогидалги какун. Гьединго мунги тӀадегӀан, дурго нафсги тӀадегӀан гьабугейила цогиязасан, цогиялго гӀодагӀан гьарун. Гьединго дуца дуниялалъул гӀамал лъугьинабугейила ахираталъул гӀамалалда жанибе. Гьединго дуца рихьдай жоги гьабугейила ва гьединго мунги чӀухӀугейила, мунго цогидал гӀадамал ругеб бакӀ, гӀадамал дурго квешлъиялдаса, дурго квешаб тӀабигӀаталдаса цӀунун рукӀине куцалъха. Гьединго дуца цогидав диналъ вацасе балъго хабар бицунгила, цогидалги аскӀор рукӀаго. Гьединго мунги тӀадегӀанлъунго йихьугила гӀадамаздаса, дудаса дуниялалъул ахираталъул лъикӀ-къотӀил хӀалалъ. Ва гьединго дуца гӀадамал чӀамугила, гӀадамазул гьан кванагийила дурго мацӀалъ, дуца гъоб квананани, дур жужахӀалъул гьабзаца кваназ бугила гьан. Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. «Ваннашитати нашта» абураб аятал нахъе лъунха гъоб аяталъул магӀна, гьеб аяталъул магӀна лъалищил абулеб буго МугӀазиде. Щибин абулеб буго МугӀазица аварагасде, аварагас абулеб буго, гьел ругила, «ваннашитату нашта» абурал жал ругила, «килабун финнари таншиту лихӀама минал гӀизам». Гьел ругила цӀадул гьаби, жодоца гьан батӀа гьабулел рукьуздаса. Гьанжда МугӀазиц абулеб буго, цинги дир эбел-эмен хун нахъутӀа, я авараг, киниле жиндие хвасарлъи букӀине гьединал пишабаса. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам абулеб буго, хӀакълъунго, «Иннагьу ла ясирун гӀала ман яссарагьу Аллагьу тагӀала, иннама якфика мин залика ан тухӀибба линнаси ма тухӀибба линафсик, ва тукрагьа лагьум ма такрагьу линафсик, фаизан анта, я МугӀаз, къад салимт». Гьеб хӀакълъунго, гьеб кинаб нилъеца рехсарабщинаб жо бигьай бугила Аллагьасе бигьай гьабурав чиясе. Гьеб кинабниги жо жаниб бачунила лаб правилалъ, дуе бокьейила цогидазе дуего бокьулеб жо, ва гьединго дуе рихейила цогидазе дуего рихунеб жо. Гьеб мехалъ лелда нахъ вилълъани, леб жо цӀунанани, мун хвасарлъизе вугила, ле МугӀаз. Гьеб хӀадис бицун хадуб, гьеб хӀадис лъан хадуб, нилъеца бицинищха, МугӀаз гӀоданила, хадусанги бицун буго асхӀабзабаца, жинда цониги Къуръан гӀемер цӀалулев, жинца гьеб аварагасдасан суннатал нахъе лъулев цӀикӀкӀун МугӀазидасаги тӀокӀаб батӀияв чи вихьичӀин абун абулеб бугоха Халид бин МагӀданицаги. Гьелъ цинги, диналъул вацал, нилъеги рекъолаха нилъерго гӀамалазда божун чӀечӀгун, Аллагьасде таваккал, Аллагьасде мучӀан рукӀине ва гьединго нилъер диналъул вацазул адабал цӀунизе гъол какичӀгун, нилъего аварагас малъараб куцалъ, нилъего бокьулеб жо цогидазеги бокьун, нилъего рихараб жо цогидазеги рихун, гьединал гӀамал гьабун, Аллагьасдеги мучӀан рукӀине рекъолаха нилъеги. Гьанже Аллагьас тавфикъ кьеги нилъее гьедин бацӀцӀадаб гӀибадат гьабизе. Аллагьас нилъ цӀунаги гьал рекӀел унтабаса гьезие дару гьабизе, гьеб дару гьабулел малъулел чагӀаз нахъе лъине тавфикъ кьеги Аллагьас нилъее. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Гьанже нилъеца лъур диналъул вацазе Палестина ругел дугӀа гьабизе буго, Аллагьас хъуматани. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. اللهم كن لأهل فلسطين عونا ونصيرا، وبدل خوفهم أمنا. اللهم احرس أهل فلسطين بعينك التي لا تنام. اللهم اجعل لأهل فلسطين النصرة والعزة والغلبة والقوة والهيبة. اللهم انصر أهل فلسطين وثبت أقدامهم. اللهم انصر إخواننا في فلسطين. اللهم حرز المسجد الأقصى واجبر كسرهم واشف مرضاهم وتقبل شهداءهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إني أستودعك بيت المقدس وأهل القدس وكل فلسطين. اللهم إنا لا نملك بفلسطين إلا الدعاء، فيا رب لا ترد لنا دعاء ولا تخيب لنا رجاء وأنت أرحم الراحمين. اللهم رد إلينا فلسطين والمسجد الأقصى ردا جميلا. اللهم انصر ضعفهم فإنهم ليس لهم سواك. اللهم اجعل نار المسلمين تحرق الأعداء. اللهم انصر شعب فلسطين على أعدائك وأعدائهم اليهود. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد وسلم. تقبل دعانا بحرمة سر سورة الفاتحة.